Пахчи хӑрса ларасран шывпа сапсах тӑрар-и, пӗрне-пӗри манасран ҫыру ярсах тӑрар-и, сывлӑх сунатпӑр хисеплӗ те хаклӑ чунӑмӑрсем, ырӑ кӑмӑлпа кӑларӑма хапӑл туса йышӑнакансем. Ку эрнери ӑшӑ та ҫунатлӑ ҫырусем патне куҫар. Эпир чун-чӗререн тухакан ӑшӑ та ҫепӗҫ сӑмахсене Шупашкар районӗнчи Лапсар ялне илсе ҫитересшӗн. Унта пирӗн хаклӑ юратнӑ тӑванӑмӑр Галина Владимировна Евдокимова пурӑнать. Вӑл утӑ уйӑхӗн 21-мӗшӗнче 65 ҫул тутарчӗ. Эпир хӑнана пырсан пире ырӑ кӑмӑлпа кӗтсе илет, куҫҫульнеҫсӗр ямасть. Эпир Галина Владимировна Евдокимовӑна 65 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн ӑшшӑн саламлатпӑр. Ҫирӗп сывлӑхпа пархатарлӑ та вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр. Юбилейпа саламлатпӑр, илсе килтӗр вӑл телей. Пирӗншӗн эс хисепре нумай пурӑн ан чирле. Малашне те пирӗнпе утса-чупса ӗҫ ҫӳре. Миҫе ҫулне ан шутла, вӑй-хӑватна эс упра. Саламлаканӗсем Николай Николаевич Егоркинӑн ҫемйи. Ҫулсем иртеҫ, ҫулсем шаваҫ тееҫҫӗ. Чунпа тӑлмач ӑна пурте пӗлеҫҫӗ. Е ҫирӗмре, е хӗрӗхре, е 50. Пӗрех ҫунатӑмсем, вӑйсем хӑватлӑ. Е ҫирӗмре, е хӗрӗхре, е 50. Пӗрех ҫунатӑмсем, вӑйсем хӑватлӑ. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, чун юррипе пурӑнас килет. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, тус-тӑвансемпе пурӑнас килет. Урам айккипеле хуллен утатӑп, Ҫак ҫутӑ тӗнчене эп тав тӑватӑп. Ҫуралччӑр ачасем, туйсем кӗрлеччӗр, Чунри ыр туйӑмсем нихҫан ан сӳнччӗр. Ҫуралччӑр ачасем, туйсем кӗрлеччӗр, Чунри ыр туйӑмсем нихҫан ан сӳнччӗр. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, чун юррипе пурӑнас килет. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, тус-тӑвансемпе пурӑнас килет. Тус-тӑвансем сире Турӑ упратӑр, Ача-пӑча сасси ялан янратӑр. Ҫулӗсем чупсан та малалла, Пурпӗрех утасчӗ санпала. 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 Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, чун юррипе пурӑнас килет. Эх, чун юрлать, эх, чун вӗҫет, тус-тӑвансемпе пурӑнас килет. Хисеплӗ ҫыннӑмӑра, юратнӑ кукаҫине, аттене, мӑшӑра, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче пурӑнакан Анатолий Иванович Солина 70 ҫулхи юбилейпа хӗрӳллӗн саламлатпӑр. Анатолий Солин утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Ҫӗнӗ Тӗмер ялӗнче ҫуралнӑ. Ултӑ пӗртӑвантан вӑл чи кӗҫӗнни пулнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Шупашкарти Чӑваш патшалӑх педагогика институтне физикӑпа математика факультетне вӗренме кӗнӗ. Вӗреннӗ вӑхӑтра пулас мӑшӑрӗпе Лера Алексеевнӑпа паллашнӑ. 1978 ҫулта ҫемье чӑмӑртанӑ. 1974 76 ҫулсенче Раҫҫей ҫарӗнче хӗсметре тӑнӑ. БАМ тунӑ ҫӗрте хутшӑннӑ. Хисеп грамотисене тивӗҫнӗ. Аслӑ пӗлӳ илсен тӑван яла таврӑннӑ. Ҫӗнӗ Тӗмерти сакӑр ҫул вӗренмелли шкулта математика учителӗ. учителӗ пулса ӗҫленӗ. 1979 ҫулта Анатолий Ивановича шкул коллективне ертсе пыма шанаҫҫӗ. Ҫӑмӑл пулман ҫамрӑка. Анчах та вӑл туслӑ коллектив пуҫтарса шкула ҫӗнетессипе нумай ӗҫ тӑвать. Спорт вӑййисене хутшӑнса малти вырӑнсем йышӑнаҫҫӗ. Коллектив ачасене тӗрӗс воспитани парас ӗҫне пусӑм тӑвать. Шкулта музей та уҫаҫҫӗ. Ял-йыш аттене хисеплет. Нумай ӗҫе унпа сӳтсе яваҫҫӗ. Шкул директорӗнче вӑл 24 ҫул вӑй хурать. Ҫав вӑхӑтра ял совет депутатне те суйлаҫҫӗ ӑна. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулин те ӗҫсӗр лармасть. Аннепе картиш тулли чӑх-чӗп, хур-кӑвакал усраҫҫӗ. Мухтанатпӑр санпа, атте. Пире аслӑ пӗлӳ илме пулӑшса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑшӑн тавтапуҫ. Ӑшпиллӗ кукаҫи, атте, мӑшӑр. Эпир сана иксӗлми телей, юман пек вӑй-хӑват, сывлӑх, пурнӑҫра савӑнӑҫ тата канлӗх сунатпӑр. Нихӑҫан та ан хурлан, сывлӑху ҫирӗп пултӑр, пурнӑҫра йӑлтах ӑнса пытӑр, шухӑшӗсем пурнӑҫа кӗрсе пыччӑр. Салампа мӑнукӗсем, виҫӗ ачи, мӑшӑрӗ. Мана тен паян ҫуралнӑ кунӗ Турӑ патӑр татах кун-ҫулне. Сахал мар хура-шурне вӑл курнӑ, Пурнӑҫ ир шуратнӑ ун пуҫне. Утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче Елчӗк районӗнчи Аслӑ Елчӗк ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те унтах пурӑнакан Илья Владимирович Бурмистров 60 ҫулхи юбилейне кӗтсе илчӗ. Эпир хамӑрӑн юратнӑ ывӑла, тетене, мӑшӑра, аттене, асаттене, куккана, хӑтана сумлӑ уявпа саламлатпӑр. Хаклӑ Илья Владимирович Бурмистрова уйӑх пек ҫутӑ кун-ҫул, ҫурхи хӗвел пек ырӑ кӑмӑл, телей сунатпӑр. Тӑван кил ӑшне нумай ҫул упраса пурӑнмалла пултӑр, ҫирӗп сывлӑхлӑ пул. Эс пурри пире савӑнтарать, пур тӑван та сана саламлать. Татьяна Петровна мӑшӑрӗпе 37 ҫул алран ал тытӑнса утаҫҫӗ. Ывӑлпа хӗрне кун ҫути кӑтартрӗҫ. Халӗ мӑнукӗпе туллин савӑнаҫҫӗ. Хӗвеллӗ кун паян, вӑл пуҫлантӑр санран. Хаваслӑ куллунтан, ырӑ кӑмӑлунтан. Килсех тӑччӑр паллӑ кунсем. Саламлаҫҫӗр сана ыр ҫынсем. Чи пахи ӑш-пиллӗ сӑмах, чи кирли ҫирӗп сывлӑх паллах. Ыр сунса салам ҫитерекенсем амӑшӗ, мӑшӑрӗ, ывӑлӗ ҫемйипе, хӗрӗ, икӗ шӑлӗ ҫемйисемпе, икӗ йӑмӑкӗ ҫемйисемпе, тӑхлачӑшсем, хӑтӑшсем, тӑванӗсем, кӳршӗ-аршисем. Ну, мӗне тӑванӑмӑрсем, алла ярӑр! О! Килсем, килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа та ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе. Хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать, хапха алӑкӗсене уҫса хурать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вылӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панчӗ пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Ҫут тӗнчере чи ҫывӑх, хаклӑ та юратнӑ аттене, ӑшпиллӗ асаттене, мӑн асаттене, Тутарстан Республикинчи Элмет районӗнчи Ерӗспел ялӗнче пурӑнакан Прокопий Николаевич Мельникова 84 ҫул тарнӑ ятпа чун-чӗререн шӑранса тухакан чи ҫепӗҫ те ӑшӑ сӑмахсемпе саламлатпӑр. Вӑл 1937 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Ача чухнех колхозра ӗҫлеме пуҫланӑ, платникра та тӑрӑшнӑ. Водителе вӗренсе тухнӑ, ҫерем уҫнӑ ҫӗрте целинара вӑй хунӑ. Тӑван яла таврӑнсан шоферта тӑрӑшнӑ. 1984 ҫултан пуҫласа тивӗҫлӗ канӑва тухиччен операторта ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе вӗсем пилӗк хӗрпе пӗр ывӑл ҫуратса ҫитӗнтернӗ, вӗрентнӗ, пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Юратать те. Паян пурри ҫумне ыранхи ҫӗнни хушӑнса пытӑр. Ҫитес кунсемпе ҫулсем савӑнӑҫпа телей ҫеҫ кӳччӗр. Вӑрӑм ӗмӗр сукмакӗпе чирлемесӗр, кулянмасӑр, хальхи пекех хастарӑн та патварӑн утма чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, ҫӑлкуҫ таппиллӗ иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх сунатпӑр. Санӑн уҫӑмлӑ та витӗмлӗ сӑмахусем, чун-чӗре пархатарлӑхӗ пирӗншӗн яланах сиплӗ вӑй паракан ҫӑлкуҫ евӗр пурӑнма ҫунат хушать. Эпир сана чунтан юрататпӑр, санпа мухтанатпӑр. Пире ӑс-тӑн парса тӗрӗс-тӗкел пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑшӑн ҫӗре ҫити пуҫ тайса тав тӑватпӑр. Эсӗ пулнӑран телейлӗ эпир. Чысласа салмаканӗсем пилӗк хӗрӗпе ывӑлӗ ҫемйисемпе 14 мӑнукӗ, 12 кӗҫӗн мӑнукӗ. Пурнӑҫ урапи ҫинче кам мӗнле ларса пырать, пурнӑҫри телей ҫинчен тепӗр чух шутлаттарать. Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шалтӑр-шалтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Лавӗ тулли пулчӗ-ши, лаши кутӑн пулчӗ-ши? Шалтӑр-шалтӑр урапи, мӗншӗн тикӗс кусма-ши? Пурнӑҫри йывӑрлӑха май тупасчӗ ҫӗнтерме. Тӳпери сар хӗвелтен пултарасчӗ вӑй илме. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Лавӗ тулли пулсан та, лаши кутӑн пулсан та, шӑлтӑр-шӑлтӑр урапи, кӑлтӑр-кӑлтӑр кустӑри. Пурнӑҫ тума ҫӑмӑл мар, манар марах те пилӗне. Лав ҫине лартӑн пулсан, Эпир хамӑрӑн чи ҫывӑх ҫынсене, хаклӑ аттепе аннене, Патӑрьел районӗнчи Тури Туҫа ялӗнче пурӑнакан Валерий Александровичпа Мария Васильевна Жуковсене чӗререн тухакан ӑшӑ сӑмахсемпе ҫуралнӑ кунӗсемпе саламлатпӑр. Атте 1950 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 17-мӗшӗнче, анне 1947 ҫулхи утӑ уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫут тӗнчене килнӗ. Вӗсем иккӗшӗ те Тури Туҫа ялӗнчи колхозра нумай ҫул вӑй хунӑ. Валерий Александрович трактористра, Мария Васильевна осеменаторта тӑрӑшнӑ. 1975 ҫулта ҫирӗп ҫемье чӑмӑртанӑ. Паян та пӗр-пӗрне юратса пирӗншӗн ырӑ тӗслӗх пулса пурӑнаҫҫӗ. Вӗсем пире, тӑват ачине, икӗ хӗрӗпе икӗ ывӑлне юратса ӳстерсе пӗлӳ парса анлӑ ҫул ҫине тӑратрӗҫ. Пирӗнпе юнашар пулнӑшӑн, пурнӑҫра яланах пулӑшса пынӑшӑн, ӑс парса ыррине ҫеҫ вӗрентнӗшӗн, пире яланах тӑван киле ӑшшӑн кӗтсе илнӗшӗн чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Эпир сире вӑрӑм ӗмӗр, ҫирӗп сывлӑх, телей сунатпӑр. Эсир пуртан ялан тӑван килӗшӗ. Тавах сире пуриншӗн те чунтан. Тулли телейпе юман пек ҫирӗп сывлӑхпа, ҫемьепе килӗштерсе, мӑнуксемпе савӑнса пурӑнмалла пултӑр. Вӑрӑм кун-ҫул ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хӑват сунатпӑр. Аттене ҫуралнӑ кунӗпе, аннене 75 ҫулхи юбилейпа саламлатпӑр. Ҫитрӗ санӑн юбилей, ку вара чӑн-чӑн телей. Ыр сунатпӑр кӑмӑлтан, Пулӑ сывлӑхлӑ ялан. Саламлаканӗсем икӗ хӗрӗ, икӗ ывӑлӗ, кинӗсемпе кӗрӗвӗсем, ултӑ мӑнукӗ, Жуковсен, Алексеевсен, Вейгетовсен, Павловсен ҫемйисем. Анне чи ҫывӑх ҫын ҫак ҫӗр ҫинче. Ӑна пула ҫут тӗнчене килетпӗр. Ача чух сиктерет ҫӗр ҫинче. Унран сӗнӳ ачаш сӑмах кӗтетпӗр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫӑм пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Анне ытамӗ ырӑ чи ӑшши. Юратӑвне кашни самант туятпӑр. Хӑратаймасть ӑна сивӗ ҫил ташши. Анне ырлӑхӗпе куллен пуятпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм. Куҫу пулсан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Вӑл ҫупӑрлать пире ӑнланупа. Анне ҫутатакан ҫулпа утатпӑр. Анне кӗтет ялан ҫут тунсӑхпа. Анне сана курма киле васкатпӑр. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм. Пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунатӑп. юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Аннеҫӗм, ӳстернӗшӗн тав сана. Эс пуш хирти ҫӑлкуҫ, эс ҫутӑ ҫӑлтӑр. Асрах упратпӑр пиллӗ сӑмахна. Сан пурнӑҫра телейлӗ кун ҫеҫ пултӑр. Аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Юрататӑп эп сана, аннеҫӗм, пурӑн юнашар пире савӑнтарса. Сывлӑх эп сунап сана, аннеҫӗм, кун-ҫулу сан пултӑрччӗ ялан ӑнса. Эпир Шупашкар хунче пурӑнакан хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра Юрий Владимирович Миронова чаплӑ юбилейпа утӑ уйӑхӗн 13-мӗшӗнче 70 ҫул тутарнӑ ятпа пӗтӗм кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Вӑл Комсомольски районӗнчи Хирти Сӗнтӗр ялӗнче ҫуралнӑ. Вӗсем сакӑр пӗртӑван ӳснӗ. 1975 ҫулта Аслӑ Чурачӑк ялӗн хӗрӗпе ҫемье ҫавӑрса икӗ хӗрпе пӗр ывӑл ҫитӗнтернӗ. Хаклӑ ҫыннӑмӑр, эпир сана ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу тивлет сунатпӑр. Ӗмӗтленисем ҫитсе пыччӑр, ҫумра яланах юратнӑ мӑшӑру ҫывӑх ҫыннусемпе шанчӑклӑ тусусем пулччӑр. Ачусемпе мӑнукусемпе савӑнса, ырӑ курса пурӑнма сунатпӑр. Вӗсем куҫ тулли телей парнелеччӗр, сӑн-питӳ яланах савӑнӑҫпа ялкӑштӑр. Ҫӗр ҫинче мӗн пур таси, ырри, телей кӳрекенни санпа пӗр ҫулпа уттӑр. Пирӗн ҫакӑн пек маттур та юратнӑ ҫын юнашар пулнӑран эпир хамӑра телейлӗ туятпӑр. Ан чирле, ан ватӑл нихӑҫан, пул хаваслӑ, кӑмӑллӑ ялан. Ӑшшуна паратӑн-ҫке чунтан, эсӗ хаклӑ кӗмӗл ылтӑнран. Салмаканӗсем пӗртӑванӗсем, хӗрӗсем, ывӑлӗпе кинӗ, мӑнукӗсем, тӑванӗсем. Ирхи сар хӗвелпеле пӗртан Эс вӑрантӑн тутлӑ ыйхӑран Чун ҫутӑ телейпе тулнӑран Юрлать ав саркайӑк лапаян Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Пур ырӑ тӑванӗ васкаса Акӑ килсе ҫитрӗҫ аякран Кӑпӑклӑ сӑра курки тытса Ырӑлӑх сунаҫҫӗ кӑмӑлтан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул Ҫавра сӗтел тавра пухӑнса Савӑнать-ҫке мӗн пур ыр тӑван Ҫут тӗнчене килнӗ кунпала Ура хуҫа ташлать аялан Телей курма килнӗ ҫуралнӑ кун Савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун Ялан пул ҫамрӑк выля кул Сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Пирӗн ҫуралнӑ кун савӑнӑҫпа тулчӗ санӑн чун. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Ялан пул ҫамрӑк, выля кул, сывлӑхпа эс пурӑн нумай ҫул. Хаклӑ та юратнӑ ҫыннӑмӑра, мӑшӑра, аннене, кукамая, асаннене, тӑвана, тӑхлачӑна. Патӑрьел районӗнче Кӗҫӗн Патӑрьел ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ те ҫак ялта пурӑнакан Валентина Александровна Яковлевӑна 61 ҫулхи юбилейпа чун-чӗререн саламлатпӑр. Пурнӑҫ илемне туйса пурӑнма таса сывлӑх, иксӗлми телей, вӑй-хал, ӑнӑҫу, вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Чуну ҫамрӑк, чӗрӳ ҫирӗп пултӑр. Пирӗн ҫывӑх ҫыннӑмӑр ӗҫ биографине шкул хыҫҫӑнах Патӑрьелӗнчи интернат-шкулта кухня ӗҫченӗнчен пуҫланӑ. Унтан чылай ҫул Патӑрьелӗнчи статистика уйрӑмӗнче материалпа тата техникӑпа тивӗҫтерекен Батыревск агропромсна предприятире машинисткӑра тата бухгалтерта тӑрӑшнӑ. Сутуҫӑра вӑй хунӑ. Халӗ тивӗҫлӗ канура пулсан та ахаль лармасть, мӑнукӗсене ӳстерме пулӑшать, вӑй-халне шеллемест. 1980 ҫулта Кӗҫӗн Патӑрьелӗнчи Анатолий Иванович Яковлевпа пӗрлешнӗ. Аттепе анне хӗрпе ывӑл ҫуратса ӳстернӗ. Эпир кун ҫути кӑтартнӑ ҫыннӑмӑрсене ҫӗре ҫити пуҫӑма тайса тав тӑватпӑр. Аннеҫӗм, ҫуралнӑ кунпа саламласа пире тивӗҫлӗ воспитани парса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫул ҫине тӑратнӑшӑн тав тӑватпӑр. Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пурнӑҫпа киленсе нумай ҫул пурӑнмалла пултӑр санӑн. Сӗтеле ҫӑкӑр-тӑвартан, кирекӳ юратакан тата хисеплекен ҫынсенчен ан татӑлтӑр. Хӗвелӗ чӗрӗнте чун ӑшши ан сӳнтӗр, кӑмӑлу ырӑпа пуянлантӑр. Эпир сана питӗ хытӑ юрататпӑр. Пирӗн анне кӑмӑл та хастар ҫын. Пурне те кирлӗ вӑхӑтра пулӑшма, ырӑ канашсене пама пултарать. Ҫакӑншӑн ӑна пурте хисеплеҫҫӗ, хаклаҫҫӗ. Юбилейпа саламласа илемлӗ юрӑ йышӑнса илме ыйтатпӑр. Саламлаканӗсем мӑшӑрӗ, хӗрӗпе ывӑлӗ, кинӗ, тӑватӑ мӑнукӗ, Дима, Арсений, Данил, Даша, тӑхлач хӑти, пӗртӑванӗсем хӑйсен ҫемйисемпе, мӑшӑрӗн тӑванӗсем, Яковлевсем, Рубцовсем, Лампасовсем, Илюткинсем, Романовсем, Федоровсем, Никифоровсем. Ҫеҫен хӗр тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуртӑлканлӑ тинӗсре. Сан валли чечек татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Атӑл хӗррипе путрӑм, куртӑм акӑш вӑйне. Пӗр минтерлӗх мамӑк пухрӑм, йышӑн хаклӑ парнене. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Пурнӑҫ ҫулӗпе путрӑм, ҫулӗ вӑрӑм пӗччене. Чупрӑм санпа тӑсрӑм, илчӗ чӗрем уҫҫине. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ҫеҫен хир тӑрӑхӗ путрӑм, ҫуркӑлтанлӑ тинӗсре. Сан валли чечеке татрӑм, ҫӑтмахри пек ӑшнере. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн эс мана. васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Ан васка терӗн, ан васка терӗн, ан васка терӗн, эс мана. Чунтан каланӑ сӑмах чул ватнӑ, ырӑ сӑмахӑн ҫулӗ ылтӑн. Ырӑ вӑрлӑх пек тутлӑ, тӗшӗллӗ, тарӑн пӗлтерӗшлӗ сӑмахсемпе ҫывӑх ҫынсене салма сӗтер пулсан сакӑр сакӑр ҫӗр икҫӗр пӗрре 10 70 номерпе шӑнкӑравлӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер пурӑнӑр.